Tingchu mai i Awang Riame zai namai gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. Namai gu marasam railangbe Naga NSCN-KYA hangkereu militantsme ne Arunachal Hangchum Road Construction Workerme je tui ni de lei ze sa lei. Report chai sui ze chi Arunachal Hangchum bau road construction tâtewme bau penui ze Purno Longding District Arunachal gene lei ze sa lei. Sources ne sa ze chi Arunachal mina Hangchum bau ze Pumo Longka Road gari mpui kateleume bau lei ze sa lei. Report chai sui ze chi Hangchumme bau ze Lungkau Road kateleube camp ge bambe gene NSCN-KYAme ne wang ze penui je tim ni de lei ze sa lei. Zai chuna penui du peu ra hangge Arunachal Special Security Forceme je langai lamui de lei zai penui je peu ra hangge trace tew lamui lei ze sa lei. Aize NSCN-KYAme tâtewbe ime lei zai aize nggi hegeibe pungchu rabe mpui de lei ze sourcesme ne sa de lei. Zai Assam Police ne sa ze Kaziranga ge Rhino kunda gu pekie lu ze kahegame je tui rabe hangge mina hangchumme je peu lamui lei zai mina hangkat ge lakna pei gu lei ze penui ne information peime za mina hangkat ge lakna pei gu lei ze sa lei. Chi kunda gu pekie hega lu ze zuame mina bau hangchum tingtie ge du penui hega ze bam de lei. Kane penui du chuna ria tuipat ma ze bam de lei. Chipau ziegene Assam Policeme ne peu ze wanted penui zi raw gai zai penui mi kai lu ze poster teleu du ze da gai de lei zai penui je tui zai penui je information penui bambe bam information peime ze mina hangkat ge lakna pei gu lei ze sa lei zai mina hangchum ge lak seruk pei gu lei ze sa lei. Zai airunne ma ze Kaziranga Zoo ge kunda gu pekie tew ngga nibe zai ziemmename ne hega tat nibe peu wang gaime ze lak mengeu pei gu lei ze Assam Policeme ne announce tew gai de lei. Special Director General of Police, DGP, Law and Order, GP Singh ne sa ze Twitter ge pa ne tweet tew gai ze chi kunda kie kahegame mina hangchumme bau ze penui gu information pei gai bei dezai mina hangkat ge lakna pei gu lei ze pa ne Twitter ge tweet tew gai lei. Airunne ma ze kunda kie Kaziranga Zoo gene hega tat tibe peu wang gai dai beime ze recovery tew wang gai dai beime ze lak mengeu pei gu lei ze Assam Police GP Singh ne sa lei. NCHAC CEM Debolal Gorlosa ne Assam Dima Hasao District Harangajao ge several scheme, scheme kechibe ramme patbe daibe kena zenai hezie kena kena keu sum mai ge Dima Hasao District gu CEM Shri Debolal Gorlosa ne inauguration tew gai de lei ze sa lei. Chige Dima Hasao District gu present MLA Nandita Gorlosa zai Executive Member Amindu Hojai, Nipola Hojai, Nodit Kemprai, L Darni zai kekieme wang gai ze Assam Dima Hasao District gu present CEM Debolal Gorlosa ne inauguration tew gai de lei ze sa lei. Zai nzenai hezie kena kena keu kum changna ze ngkai kena sum mai ge Assam gu CMO Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam Guwahati ge haina electric bus benai haikat CNG bus keu seruk changge pat gu de lei ze sa lei. Ai electric bus haina mpatpat rabe ze electric bus kacheube ze petrol kai mak ze current electric ne charging tew lu ze bus tat kanruibe zai karimpui ibe ge runne tatbe bus lei. Haina electric bus benai haikat CNG bus mâtie mak ze keu seruk changge mpat kai gu de lei ze Assam gu present Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zai North East State Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne keu hezie kena kum changna ze ngkai kena mai ge Meghalaya Shillong Technology Park pa ne inaugurate tew gai de lei. Zai aipaube Shillong Technology Park teleu chube kum ze kum changna ze kereskui kum ge teleu chu de lei. Zai aipaube teleu kam ra hangge keu ngkai mengeu nang gai de lei ze sa lei. Zai Ecuador State South Africa ge tingrui ka'nchibe ne heki ramme zai garimpui ramme hedui lo ze, zai hedui lobe peranchibe ziegene ziemmena ramme misongga chai di zai gari ramme zai mâ heki ramme tew nsia kam ni zai ziemmena keringme ramme tew ngga kam gai ni de lei zai ziemmena ze chuna ai hedui lo ka'nchibe ziegene peu lakme du misongga ze lamui rei lei ze sa lei. Report chai sui ze aide tingrui ka'nchibe ge hedui lobe gene ziemmena chai dibe chuna ngkai peirei chai chang di zai ziemmena je tew ngga ni zai peu lak ze bamme misonggame lamui lei ze sa lei. Zai ze hedui lo ka'nchibe zai tingkum ge zai tingkum tat tibe ge henaikum ze hedui lo ka'nchibe zai tingrui ka'nchibe henaikum ze peranchi lang lei ze news sources ne sa lei. Country kecham chambe ge chuna ting tingrui ze bambe peranchi tesang ze lamui de lei. Chipau ziegene ziemmena keringbe ramme lu kam ni, zai kelak siam ramme bam mai rabe bam hangga, zai tew sak kai rabe hangge ga ze lamui lei. Chipau ziegene haimena Ecuador, South Africa country hangge haimena kelum mai ke lei. Zaine airun mak ze Indiaram state ge du bam cham cham ge tingrui nchi zai kevun keu ze bam ziegene ziemmename lung kahereume misongga ze lamui lei. Pau ziegene anui haimena hera dage kat kat hangge kisi gai ke lei. Zai anui ram ge, zai anui ram Zeme ram, zai North East State ge aigum ze tingrui nchi ze ziemmena je tewhereume rangge haimena hera dage kie ze ngai ra ke lei. Zai Mizoram North East State ge kebakji hela ne teiwang ze zora, zai kebakji market ge zora, zai kebak pepui lei hela ne teiwang rabe leine ze nam kam ne lei ze news sources Mizoramme ne sa lei. Zai kebakji tew ze ziemmena ramme herarit kecham chamme ndetpat ziegene Mizoram ge kebakji hela ne teiwang ra zai kebakji market hechaiki ge zora hangge nam ne lei ze sa lei. Zai Manipur Assembly election ge Zeliangme kezau ramme hangmedaime bau lamui lei. 4 in 10 candidate of 52 Tamei AC. Railangbe ge Bezi Awangbou Newmai, ticket NPF, zai pakenabe ge Doctor Aku Newmai, ticket INC, Indian National Congress, zai pakechumbe ge Wilubou Newmai, BJP, zai pamedaibe ge Z Kikongbou Newmai, NPP, azangme bau hangmedai, Manipur Assembly election ge kezau gu lei ze sa lei. Zai actor bezi Amitabh Dayal kacheube peu nzimai hegî kunta medai pi gene pakringbe sau gai di de lei, zai petingkum ringeu kat gene pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Dage kanrabe heart attack wang ze hospital ge pechu admit tew gai de lei, kagene heart attack gene pa nggi lak di ze pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Nalangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 herarit ndu lia gai kedai de lei. Zinai kena keu hezie kena kum changna ze ngkai kena sum mai ge pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 herarit ndetpat kedaibe lak ke ze chang seruk ke ze haichum ze riakse serukme pelane tew ze ndetpat kedai de lei. Zai nzenai kunta kangkai medai lung gene COVID-19 herarit gene Indiaram ge pelane tew ze i dai dime lakna ze chang riak teset ke ze haik ke ze hangsekuime i dai di de lei. Zai pelane active chuna nra ze bamme lak kereu seruk ze chang kai ke ze hai seruk ze hangchumme nra ze lamui lei. Zai nzenai kunta kangkai medai lung gene COVID-19 herarit gene Indiaram ge pelane tew ze chai dime chang ke ze hai sena ze hanghimreu kechumme chai di de lei ze sa lei. Namai gu Zeme News mansa aigene luai gai de lei, ningnui ne pie gai zai ngking gai baibe ziegene haimena ze misui de lei. I ne sabe ge sa mau nibe zai sa sui nibe bam za ningnui ne lun gai lau zai comment ge comment tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.